Ivana Brlić-Mažuranić, Šuma Striborova. Zašao neki momak u šumu Striborovu, a nije znao da je ono šuma začarana i da se u njoj svakojaka čuda zbivaju. Zbivala se u njoj čuda dobra, ali i naopaka, svakome po zasluzi. Morala je pak ta šuma ostati začarana, dokle god u nju ne stupi onaj kojemu je milija njegova nevolja nego sva sreća ovoga svijeta. Nasjekao dakle onaj momak drva i sjeo na panj da počine, jer bijaše lijep zimski dan. Ali iz panja iziđe pred njega zmija i stade se umiljati oko njega. Ono pak ne bijaše prava zmija, nego bijaše ljudska duša, radi grijeha i zlobe ukleta, a mogao je osloboditi samo onaj koji bi se s njom vjenčao. Bljeskala se zmija kao srebro na suncu i gledala momku upravo u oči. Lijepe li gujice, Bože moj, gotovo da bih je i kući ponio, progovori momak od šale. Evo budalaste glave koja će me osloboditi na svoju nesreću, pomisli griješna duša u guji, požuri se i pretvori se odmah od guje u ljepotu djevojku, te stade pred momka. Rukavci joj bijeli vezeni kao krila lepirova, a sitne nožice kao banice. Ali kako bijaše zlobno pomislila, onako joj osade u ustima gujin jezik. Evo me, vodi me kući i vjenčaj se sa mnom, reče guja djevojka momku. Sad, da je ono bio siguran i dosjetljiv momak, pak da je brže mahnuo ušicom od sjekire na nju i da je viknuo: nisam baš ja mislio da se sa šumskim čudom vjenčam. Postala bi djevojka opet gujom, utekla bi u panj i nikomu ništa. Ali on je bio neki dobričina, plašljiv i stidljiv momčić, pak ga bilo stid da joj ne ispuni želje, kad se već radi njega pretvorila. A baš mu se i svidjela, jer je bila ljepolika, a on, neuputan, nije mogao znati što je ostalo u ustima. Uze on djevojku za ruku i povede je kući, a živio je taj momak sa svojom starom majkom i pazio majku kao ikonu. Evo majko snahe, reče momak kad stigoše on i djevojka kući. Hvala Bogu, sinko, odvrati majka i pogleda ljepotu djevojku. Ali je majka bila stara i mudra i odmah spozna što imade snaha u ustima. Ode snaha da se preobuče, a mati reče sinu: lijep si mladu izabrao, samo pazi sine, nije li ono guja? Sin se malo ne skamenio od čuda, otkud njegova mati znade da je ono bila guja. Razljuti se u srcu i pomisli: moja majka mora da je vještica. I odmah zamrzi na majku. Počelo njih troje živjeti zajedno, ali ono zlo i naopako. Snaha je zičljiva, nazlobna, proždrljiva i goropadna. Bila je tamo litica visoka do oblaka, a snaha zapovjedi jednog dana starici neka joj donese snijega sa vrha litice da se umije. Nema puta na onu visinu, reče starica. Uzmi kozu, neka te vodi. Kuda ona gore, tu da ti na glavce dolje, reče snaha. Tamo bio i sin, pa se nasmijao na te riječi, samo da ugodi svojoj ženi. To se tako ražalilo majci da odmah pođe na liticu po snijeg, jer joj nije bilo žao života. Idući putem htjela se pomoliti Bogu za pomoć,
ali se predomisli govoreći: opazio bi Bog da mi sin ne valja. No Bog joj ipak osta na pomoći i ona sretno donese snasi snijega s litice ispod oblaka. Drugog dana zapovjedi snaha baki: idi tamo na jezero zamrznuto. Usred jezera ima rupa. Uhvati mi na rupi šarana za ručak. Provalit će se led podamnom, propašću u jezero, odvrati baka. Radovat će se šaran, propadeš li s njime, reče snaha. I opet se sin nasmijao, a baka se tako ražalostila da odmah ode na jezero. Pucketa led pod bakom, plače ona, da joj se one suze po licu mrznu. Ali još neće da se Bogu moli, taji pred Bogom da joj je sin griješan. I bolje da poginem, misli baka i ide po ledu. Ali još nije došlo vrijeme da baka umre. Zato preletije nad njom Galeb, noseći ribu. Omakne se riba Galebu i padne upravo pred baku. Baka uze ribu i donese sretno snasi. Trećeg dana sjela baka uz ognjište i uze sinovu košulju da je okrpa. Kad to vidje snaha, poletije do nje, istrže košulju iz ruku i viknu: ostavi to, slijepice stara, nisu to tvoji poslovi. I ne dade majci da okrpa sinovu košulju. Sad se starici posve rastuži srce, te ona ode pred kuću, sjedne na onoj cičoj zimi na klupu i pomoli se Bogu: Bože moj, pomozi mi. U to vidi ona kako k njoj ide neko uboko djevojče. Na njemu samo izderana rubina, a rame je pomodrilo od studeni, jer joj se rukav iskinuo. Ali se svejedno djevojče nasmijava, jer je umil ne čudi. Pod pazuhom joj svežan triješća. Hoćete li, bako, kupiti luči? Pita djevojče. Nemam novaca, kćerce, nego ako hoćeš da ti okrpam taj rukavčić, reče tužna baka, koja je još držala u rukama iglu i konac za sinovu košulju. Baka okrpa djevojčici rukav, a djevojka joj dade svežan luči. Zahvali joj milo i ode dalje, radosna što je ramene zebe. Uveče reče snaha baki: mi ćemo poći u goste kumi, a ti da si ugrijala vode dok se vratim. Bila snaha proždrljiva i uvijek gledala gdje da se ugosti. Kad oni odoše, osta baka sama, pa uze onog triješa što je ga prodalo djevojče i potpali oganj na ognjištu, a onda ode u komoru po drva. Dok je ona u komori tražila drva, začuje kako u kuhinji nešto pucka, nešto kucka, kuc, kuc. Tko je Božji? Upita baka iz komore. Domaći, domaći, ozovu se iz kuhinje neki sitni glasovi, kao da žvrgolje vrepci pod strehom. Dalo se baki na čudo, što je ovo ovako u noći? I ona uđe u kuhinju. Kad ona tamo, ali ono se na ognjištu istom rasplamsala luči, a oko plamena zaigrali kolo domaći, sve sami mužići od jedva pol lakta. Na njima kožusi, kapice i opančići crveni kao plamenovi, kosa i brada sive kao pepeo, a oči žarke kao živi ugljen. Izlazi njih sve više i više iz plamena, svaka luč po jednog daje. Kako izlaze, tako se smiju i vrište, prebacuju se po ognjištu, cikću od veselja i hvataju se u kolo. Pa zaigra kolo, po ognjištu, po pepelu, pod policu, na stolicu, po čupu, na klupu, igra i brzo, brže, cikću, vrište, guraju se i krevelje, sol prosuše,
kvas proliše, brašno rastepoše, sve od velike radosti. Vatra na ognjištu plamsa i sjaji, pucka i grije, a baka gleda i gleda. Nije joj žalo ni soli ni kvasa, nego se raduje veselju, što joj ga Bog šalje na utjehu. Čini se baki da se pomladila. Ne smije se kao grlica, poskoči kao curica, hvata se u kolo sa domaćima pa zaigra. Ali joj ipak ostalo još čemera u srcu, a to bijaše tako teško, te kolo odmah stade. Božja braćo, reče onda baka domaćima, biste li vi meni znali pomoći, da ugledam jezik svoje snahe, pa kad kažem momu sinu što sam na svoje oči vidjela, možda se opameti. Baka stane pripovijedati domaćima sve kako je bilo. Domaći posjedali uokolo po rubu ognjišta, nožice ovjesili niz ognjište, nanizali se kao čičak do čička i slušaju baku, pa sve klimaju glavama od čuda. Kako klimaju glavama, onako im se žare crvene kapice. Mislio bi tko, ono sama vatra na ognjištu plaminja. Kad je baka svršila pripovijedanje, viknu jedan od domaćih, po imenu Malik Tintilinić. Ja ću ti pomoći. Idem u sunčanu zemlju i donijet ću ti svraćih jaja. Podmetnut ćemo ih pod kokoš, pa kad se izlegu svračići, prevarit će se snaha. Polakomit će se kao svaka šumska guja za svračićima i isplazit će jezik. Svi domaći cviknuše od radosti, što se Malik Tintilinić tako dobro dosjetio. Još oni najbolje vrište, ali ide snaha iz gostiju i nosi sebi kolač. Nasrne snaha ljudito na vrata, da vidi tko to u kuhinji vrišći. Ali kad ona raskrili vrata, a ono, top, prasne plamen, skočiše se domaći, topnuše svi u jedan mah nožicama u ognjište, ponesoše se nad plamen, poletješe pod krov, kvrcnuše daščice na krovu i nestade domaćih. Samo Malik Tintilinić ne uteče, nego se sakrije u pepelu. Kako je plamen iznenada prsnuo vis, a vrata udarila o vratnicu, onako se uplašila snaha i od straha sjela na zemlju kao vreća. Rastepeo joj se kolač u rukama, raspadnu joj se kose i češljevi, bulji oči i viče od jeda. Što je ovo bilo, nesrećo stara? Vjetar podigao plamen kad si otvorila vrata, reče baka i mudro se drži. A što je ono u pepelu? Opeće snaha, jer je iz pepela virila crvena peta od opančića Malika Tintilinića. Ona je žeravica, odraća baka. Ali snaha ne vjeruje, nego ustane onako raspletena i ide da vidi iz bližega što je na ognjištu. Prikućila se licem do pepela, ali se Malik Tintilinić hitro baci nožicom i kvrcne petom snahu po nosu. Viče snaha, kao da se u moru topi, sva je garava po licu, a pepeo je posipao raščupane kose. Što je ovo, nesrećo stara, pišti snaha. Poprskao te kesen i žeravice, odraća baka, a Malik Tintilinić u pepelu puca od smijeha. Kad je snaha otišla da se umije, pokaže baka Maliku Tintiliniću gdje je u komori snaha nasadila kokoš da bude malih pilića za Božić. Još iste noći donese Malik svraćih jaja i podmetne ih pod kokoš umjesto kokoših. Zapovjedila snaha baki da dobro pazi na kokoš, pa kad se izlegu pilići, neka joj javi. Pozvaće snaha čitavo selo da vidi kako ona ima pilića na Božić, kad ih nitko nema. Došlo vrijeme, izlegli se svračići, javi baka snazi da su pilići izašli, a snaha pozove selo. Došle kume i susjede, malo i veliko, a bio tamo i sin bakin. Snaha zapovjedi baki
da donese gnijezdo u trijem. Donese baka gnijezdo, podigoše kokoš, a ono u gnijezdu nešto zakriješti. Iskočiše goli svračići, pa skok po trijemu. Kad je snaha Guja opazila ovako iznenada svračiće, prevari se. Polako mi se u njoj zmina čud. Polet je snaha po trijemu za svračićima i isplazi za njima svoj tanki i šiljasti jezik kao u šumi. Vrisnuše i prekrstiše se kume i susjede, te povedoše svoju djecu kući, jer upoznaše da je ono zaista šumska Guja. Majka pak radosno pođe do sina govoreći: otpremi je, sine, otkud si je doveo. Sad si na svoje oči vidio koga u kući hraniš. I mati htjede da ogrli sinka. Ali sin je bio baš posve budalaš čovjek, pa se još više usprkosio i suprot sela i suprot majke i suprot istih svojih očiju. Neće da sudi ženi Guji, nego još vikne na majku: otkud tebi svračići u to doba, vještice stara, nosi mi se iz kuće. Sad je mati vidjela da pomoći nema. Zacvili kao ljuta godina i samo umoli da bar ne tjera iz kuće dok je dan, da ne vidi selo kakvog je sina odhranila. Sin privoli da mati ostane do večera još u kući. Kad došla večer, uza baka u torbu nešto kruha i nešto onih luči, što joj je dalo uboko djevojče, a onda ode kukajući iz kuće sinove. Čim je mati prešla preko praga, utrne se vatra na ognjištu i pada raspelo sa stijene. Ostadoše sin i snaha u mračnoj izbi. I sada sin osjeti kako je počinio veliku grijehotu na majci i pokaje se jako. Ali ne smije da ženi o tom govori jer je plašljiv, nego joj kaže: hajdemo za materom da vidimo kako će poginuti od studeni. Skoči veselo zlorada snaha, nađe im kožuhe, obukoše se i odoše iza leka za staricom. A baka žalosna ide po snijegu u ponoći preko polja. Kad je došla na jedno veliko strnište, uhvati je takova studen da nije mogla dalje. Zato izvadi iz torbe one luči, razgrne snijeg i potpali vatru da se malo ugrije. Jedva se luči rasplamsale, ali ono čudo. Eto iz njih izlaze domaći, upravo kao da je na kućnom ognjištu. Iskakuju iz vatre sve uokolo u snijeg, a za njima iskre frcaju na sve strane u tamnu noć. Milo je baki, gotovo bi proplakala od milinja, što je ne ostajuće samo na putu, a oni se kupe oko nje, smiju se i zvižde. Božja braćo, reče baka, nije meni do radosti, nego mi hajde pomozite u nesreći. Pripovijedi baka domaćima kako se budalasti sin još više pozlobio na nju, otkad se i on i selo uvjerili da je u snahe zaista Gujin jezik. Izagnao me, a vi pomozite ako znate. Malo šute domaći, malo tepu snijeg sopančića i ne znadu baki savjeta. Ali onda mali Ktintilinić reče: hajdemo do Stribora, sriješine našega, on svačemu savjeta znade. I odmah se mali popne na glogov grm, zviznu u prste, a ono iz mraka preko strništa dokasa k njima jelen i 12 vjeverica. Posadiše baku na jelena, a domaći posjedaše na vjeverice i pođoše put šume Striborove. Jašu oni kroz noć, na jelenu rogovi i paroščići, a na svakom paroščiću zvijezdica. Sjaj se jeleni kazuje put, a za njim juri 12 vjeverica, a u svake vjeverice 2 oka, kao 2 draga kamena. Jure oni žure,
a za njima izdaleka trči snaha i sin, sve im nestaje sape. Tako stigoše do šume Striborove i ponese jelen baku kroz šumu. Spozna snaha se u mraku da je ono šuma Striborova, gdje je ona već jednom radi grijeha ukleta bila, ali od velike zlobe ne može se ni sjetiti svojih novih grijeha, ni pobojati se za njih, nego se još više raduje govoreći: propašće neuka baka u ovoj šumi sred tolikih čarolija, i polet je još brže za jelenom. Donese dakle jelen baku pred Stribora. Stribor pak bijaše šumski starješina. Sjedio je sred šume, u dubu tako velikom da je u njemu bilo 7 zlatnih dvorova i 8 selo, srebrnom ogradicom ograđeno. Pred najljepšim dvorom sjedi Stribor na stolici, u crvenoj kabanici. Pomozi baki, propala je od snahe guje, rekoše domaći Striboru kad mu se bijehu poklonili i oni i baka. Pripovjede oni sve kako je bilo, a snaha i sin došuljali se do duba, pak kroz crvotoč gledaju i slušaju što će biti. Kad su domaći svršili svoju pripovest, reče Stribor baki: ne boj se, starice, ostavi snahu, neka živi u zlobi, dok je zloba ne dovede opet onamo otkuda se prerano oslobodila. A tebi ću lako pomoći, gledaj tamo ono selo, srebrom ograđeno. Pogleda baka, a ono njezino rodno selo u kojem je mladovala, a u selu proštenje i veselje, zvona zvoje, gusle gude, zastave se viju, a pjesme procikuju. Uniđi kroz ogradicu, pljesni rukama i pomladit ćeš se odmah. Ostaćeš u selu svome, da mladuješ i da se raduješ, kao pre 50 godina, reče Stribor. Razveseli se baka kao nikada, polete odmah do ogradice. Uhvatila se već rukom za srebrna vratašca, ali se u to još nečega sjetila, pa upita Stribora: a što će biti od mog sina? Ne budali bako, odrati Stribor, otkud bi ti za svog sina znala? On će ostati u ovom vremenu, a ti ćeš se vratiti u mladost svoju, i znati nećeš za kakvog sina. Kad je baka ovo čula, zamisli se teško, a onda se polako vrati od ogradice, dođe natrag pred Stribora, nakloni se duboko i reče: hvala ti, dobri gospodaru, na svemu dobru što mi ga daješ, ali ja volim ostati u svojoj nesreći, a znati da imam sina, nego li da mi dadeš sve blago i sve dobro ovoga svijeta, a da moram zaboraviti sina. Kad je baka ovo izrekla, strahovito jeknu cijela Dubrava. Prestadoše čari u šumi Striborovoj, jer je baki bila draža njezina nevolja, nego sva sreća ovog svijeta. Zanjiše se čitava šuma. Provali se zemlja, propade u zemlju ogromni dub sa dvorovima i sa selom srebrom ograđenim. Nestade Stribora i domaćih. Ciknu snaha iza duba, pretvori se u guju, uteče u rupu, a majka i sin nađoše se nasred šume sami, jedno uz drugo. Pade sin pred majku na koljena, ljubi joj skute i rukave, a onda je podiže na svoje ruke i nosi kući, kuda sretno do zore stigoše. Moli sin Boga i majku da mu oproste. Bog mu oprosti, a majka mu nije ni zamjerila bila. Momak se poslije vjenčao s onim ubogim i milim djevojčetom, što im bijaše dovela domaće u kuću. Još i sad sretno žive svi zajedno, pa i mali Tintilinić u zimnje večeri rado na ognjište dohodi.